Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 10, a neu 2 pan 16na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Farisee-te in ah Topa Jesu ze-et ahih manin bang ci hiam cih leh, pasal khat in a zi a mak ding thukham tawh kituak ahi hiam ci-in ah dong hi. A zi ma thei ding maw, ma thei lo ding ci-in ah dong hi. Tua ahih manin ah pasal le numei a kiten ciangin, nupa kiten ciangin ah ma thei lo ding cih pen Topa Jesu a genna ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in Pasian in a gawmsate kuamah in khen kei ta hen, mite kuamah in khen kei ta hen ci-in ah na gen hi. Tua bek tham lo-in ah hih kitenna i gimna in ah bang hiam cih leh, kikhen ngei lo ding, kikhen lo ding cih ciang khat le khat itna kilak ding cihna hi. Tua ahih manin Pasian in a bawlsa nate peuhmah pen ama deihna bang bekah a pian ding deih hi. Tua ahih manin ah hih Mosi thukham sungah kikhen thei ding ci ahi zongin, tua bang tua bang hi leh ci-in ah paulap tampi in a koih hi. Tua pen bang hang, a lungsim a khauh hang ci-in ah, amaute lungtang a khauh hang, a kikhel nop loh hang ci-in ah Topa Jesu in na mawhsak a, Pasian i deihna ahih nak leh ama i a gawm mite khempeuh kikhen ngei lo ding, ama deih bangin ah pai den ding cihna hi ci-in ah Topa Jesu a genna i thei hi. Tua ahih manin ah tuni tun laitakin zong pawlkhatte in ah hih a kitengsate pawlkhat a kikhen thei hiam, sakramentu a sangsate ci-in ah a dong zong om thei hi. Tua in ah tuate peuhmah pen kikhen thei ngei lo Pasian i gawmsate. Ahi zongin ah a kiten lai pekin ah a ong lote sakramentu validly, lawfully ci ni, licitly ci ni in ah, hih valid, lawful, licit ci-in ah pawlpi ngeina tawh kituakin sakramentu a piak dan ahi zongin amaute i kiciam dan a man lote pen a man lohna thu, annulment ci-in ah, man lo hi ci-in ah a kipulak khit ciangin ah tuate pen a ong lo hi ci-in ah kitangko bek hi. Ahi zongin ah a kitengsa, a kip sakramentu khat pen mite kuaman khen thei lo hi cih pen i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih kitenna i gimna bang hang, Topa Jesu in ah mite a tam semsem nadingin ah kitenna bawl. Tua bek tham loin khat le khat a kihuh diamdiam ding, itna lah nadingin ah ama ngimna ahi hi. Tua ahih manin ah amah in na a bawl ciangin ah numei le pasal, sun le zan, a phu le amah cih bangin ah a kikhen thei lo dingin ah a tuaituai a kopkop in ah na na bawl den hi. Tua ahih manin ah tuate pen leitung mite in khen lo ding. Tua in ah hih leitung mite nuntakna i et ciangin ah amah in ah khoromuchin ci-in ah ama nasemte a teelna ah nupa ahi zongin, single, zi nei lo, pasal nei lo ahi zongin, tuate i zuih dingin bang hiam, ama ading bek hi loin midangte ading nungta ding cih a deihna ahi hi. Nupa i cih ciangin ah bang hang kikhen lo ding, ama ading bek hi lo, a zi ading nungta ding, pasal in ah a zi ading nungta ding, a zi in zong a pasal ading nungta ding cihna hi. Tua bek tham loin ah Pasian nasem le a kipumpiakte zong, single, zi nei lo, pasal nei lote zong, ama ading bek a nungta hi nawn lo, mite ading, pawlpi ading, mite phattuam nading a na sem ding, tua pen Pasian deihna hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in i phawk ding ah Pasian in a gawmsate ama i geel banga a piang den dingin ah na a bawl ciangin ah ama deih banga kizang ding bekin ah deih hi cih pen eite in i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin Pasian deihna in bang hiam, a gawmsate khen lo ding. Tua ahih manin pumkhat ahihna, pawlpi le Topa Jesu kikhen thei lo. Topa Jesu in a lutang, pawlpi in a pumpi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen a pasal, a lutang in ah pawlpi in a zi. Tua ahih manin ah Topa Jesu le pawlpi zong hih Misiangtho Paul a gen mah pen ah amah nupa pumkhat ahih manin ah kikhen thei lo. Tua ahih manin Pasian i gawmsate pen nupate khen lo ding, pawlpi le Topa Jesu zong khen lo ding cihna hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu le pawlpi pen kikhen thei lo. Tua khit ciangin ah Topa Jesu i deihna bangin ah na khempeuh a piang ding, amah lutang ahih manin. Tua ahih manin Pasian a bawlnate, na khempeuh a bawlte, ama i gimna, purpose ci ni, om hi. Tua ahih manin ah eite zong hong bawl ciangin ah bang ding a hong bawl hiam? Tua ahih manin ama i ngimna tawh kituak a i nuntak ding kisam hi. Tua ahih manin ah mihing khat a hong bawl ciangin ah aman itna hong pia in, tuate zong itna mah tawh i nuntak leh, midangte a dingin ah i nuntak leh tua pen Pasian deihna hi. Tua ahih manin ah itna a nei lote, mite a dingin ah a nungta lote pen Pasian deihna tawh kituak lo hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in Pasian deihna a tangtun nadingin ah nasemte i hihna hong hanciam ni. Pasian in a gawmsate a khente hi lo zaw in ah a kipsak semsemte i hihna hong hanciam ni. Nupate a kikhensak hi lo in a kikipsak semsem le Pasian in a gawmsa na khempeuh pen ama deihna banga a nungta thei dingin ah, ama deihna bangin a tawp dongin ah hoihtakin ah kikalsuan theih nadingin ah eite in ah a panpih theite, midangte phattuam nadingin ah a nungtate i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.